O rahvan adları anlaşılır kılan sabahlarda, göğsü kasvet sayrılarıyla çarpışıp, delişmen çocuklarını azdırırken dünya, şehrin çarşılarında esen telaş, hıçkırıklarla akşamı karşılayan bir aldanış gibi, babamın incinmiş sesine çökerdi. Yatağına ilk kez akan bir nehrin hırçınlığıyla, karın kapadığı rayları temizleyendi babam. Bir nasihatin başlangıcındaki parmağı hep tehdit. Bütün oğulları kaç göç. Herkesin yalnız klarnet çalarken duyduğu, kendinin öksüzü, ıslak bir adam. Benzemem diye düşünürken, müsvet de oldum ona. Bütün bozgunlara malik bir adamdı babam. Mahzenlerde sakladığım kitaplar kadar müphem. Eski gazetelerle dönerdi akşamları. Yani ki posta katarlarının artıkları. Okuturdu akşamların camlara çarpan geniş sesiyle. Oysa renksiz gazetelerdi çeken bizi. Yani yıldız paylaşan üç kardeş. Devlet ve babamızdan korurduk kitaplarımızı. Çünkü sabahına sorardı şehir. Kimdi duvarlara bu kızıl harfleri düşürenler? Kavmim kadar ümidi babam. Ya da herkes kadar siz. Dağılır bu kirli yarış diye düşünürken yekûn oldum ona. Bilmediğim bir Rabbin secdesine çağırırken beni, suya inen gözlerin tedirginliği sanırdım onu. Çünkü anlamazdı kimse. Raylar boyunca hıçkıran bir adamın bir boşluğa içinden konuştuğunu, maraz gecelerini. Çünkü yalnızlık eski bir kıbleydi doğuda. Kendimizin kapısını çaldıkça başlayan küfran. Çünkü boşaltılmış köylere fısıltıyla bakan babam, Katarlar boyunca gözyaşı şişelerini görmezdi. O, karın kapadığı rayları temizleyendi sadece. Yorulunca klarnet çalan, boş vagonlara. Yürürüm diye düşünürken, sebep oldum ona. Gözlerim, sarındığım yazlar için ıslakken, onun sefer taslarında kaynamış taşlar. Önünde gidemediği Arafat Dağı. Solgun takvim yaprakları cebinde. Her akşam kurulan bir saatti babam. Öldürdüklerinin de namazını kılan. Acıya vakıf bir adam. Sırtından kayan hırkasını okşarken bana yeter sanırdım içimdeki haya taşı. Oysa herkes adak. Her şey sesti doğuda. Bu sözle dirilip, bu sözle yaklaşırdım sırtındaki hançere. Babasız büyüyen babamın oğulsuzluğuna dokunurdum. Ummam diye düşünürken sebep oldum ona. Yaban olaydım, gelirdim merhamet satına. İçimdeki bu fazla yaldızı döker, makas değiştiren trenlerin permilerine sığınarak. Uzak çocuklarıyla konuşurken hep sesi titreyen babamın ilmini anlardım o zaman. Ey bulanık geçmiş, onun gam oğulları. Neden babalara bu kadar sus çocuklar? Çırpınan bir saralının durulduktan sonra dünyaya fırlattığı o mahzun bakış gibi, babasına halef olan her çocuğun bir şerden kopardığı parsa, gün gelir ona da serap olur, diyendi babam. O zaman şakaklarımdaki parmaklar sadık değildi kursağımda daralan bu sözün anlamına. Çünkü lazım gelir ki hiçbir söz bizi töhmet altında bırakmasın ya da kurulanmasın çocukluktan arta kalan gözyaşları. Babam kuytu konuşur ve susardı.
katrana bulanmış bir ağacın aleviydi o. Dönmem diye düşünürken tavaf oldum ona. Kıssaslarla büyüyen bir yol eriydi babam. Yanlış bir hayatın doğrusunda ısrar. İstasyon çeşmelerinin üşüyen suları gibi, o fer gözlerinden gideli çok, o çorak toprak ezel. Birbirimizin ayazında bir ibre ve hata, her baba aslında bir imadır oğluna. Mevsimler, yıllar ve hayat, ah böyle böyle geldim huzura. Çiğnedim babamın sancı sırtını. Gittim raylarda unutulan hikayelerin kahrına. Ben o dişi taşların oyuklarında duaydım artık. Alışır, alışır diye düşünürken merak oldum ona. Kitlenen dişlerimi açmak için bir seda kadına vardım sonunda. Oysa hummayla kıvranırken babamın yastığıma bıraktığı gazozlar gibi köpürmüştüm aşklara. Başka biri seyrediyor gözlerinde. Sanki bazen kaç kişi derdi o üzünç kadın. Bir başıma geçerdim ölüm mülkü vefa topraklarını. Sabır çekerdim ağzımdan dökülen veda sularına. Soluksuz bir sabahın ayazında uzun ve ıslak mühürlerle dönerdim sonunda. Fermandır. Babayla bozgun her çocuk hoyrattır elbet aşklarına. Çünkü zamansız yolcuya susar kavşaklar. Dedim, dedim ve revan oldum ona. Haddim bilsem, yorgun sazlıklardan bir hırka için geçmezdim. Ah, anlardım. Sokaklar evlerden de helak. Bütün gece yağmurda ıslanmış bir köpek gibi, boynumu sebepsiz bir boşluğa uzatarak, bir duvarın dibine tüneyip konuşurdum elbet. Babam neden bizden önce kalkardı sofradan? Ama artık geç. Bağışlanma dilemek ondan. Çünkü kara örtüler atılırken üstüme, canıma kesilen paralar da heba. Hiç gitmedim kendimden uzağa diye düşünürken, sıla oldum ona. Göğü ne kadar hatmetsem varamazdım. Artık asayla yürüyen bir babanın efkarını. Varamazdım çünkü gördüm. Yaşlandı babam, bulanık sulara benzeyerek. Silinmiş el yazmaları, boynundaki teslim taşı, her cuma evimizden çıkan yetim yemekleri kadar ferahtı giderek azalmış öfkesine. Laf körüğü dünya. Yaşlandıkça neden yalvaran kabirler gibi bakardı babalar? Neden? Neden diye düşünürken medet oldum ona. Ezber bir dille uzandım sayfalara. Umarsız tepeler, suya azalmış hürmetler dolandım. Sabah ezanları kadar kimsesizdim artık. Oysa nasıl da yalandı geçtiğim ayetler. Bunca küf, bunca batık ve sır neyi söylerdi? Marifet miydi sümbüllerle açılan sesimin örgüsü? Beni ehvenişerden öteye götürür müydü? Takatsiz dillerin esbabını yırtan menkıbeler. Küllenen bir ocağın başına oturup babama o giz sözleri söyletir miydi yeniden? Günüm ve zamanım neredeyse orada tamamım. Neredeyse şer meleklerim orada hazırım. Rüzgarlarda dalgalanan bir perde kadar dokunaklıydı onca aleve susan babamın gözleri. Bakmam diye düşünürken nişan oldum ona.
yıllarla hatırladım. Kaza ve bela ondan yanaymış eski zaman. Kabuğuna alışmış bir yaraya, yeniden ilişmenin hassı gibi, yaşlandıkça anılar ona yorgan, keçesine sarılıp dağları uyuttuğu, şehri hınzır bir ıslıkla geçtiği, gençliğinin haram günleri, ürperdikçe ağlayan baba. Ne bir şarkıya nefes kaldı onda, ne Rabbin dağlarına heves. Bütün çocuklarına gizli gizli ağlayan bir kolun sancısı olduğu zamanda. Sabaha karşı mağlup trenlerin sararmış istasyonlara yanaşması gibiydi baba. Herkesin kulak kesildiği bir sala oldu sonunda. Unuturum diye düşünürken mürekkep oldum ona. Artık buruşuk bir çarşaf gibi dağılan, yüzüne bakınca duyduğum ancak anneler erken, ölümlerine yakın sevilir babalar.